ntati ndikuwuzeni ku Malawi kuno tachita zinthu zachabechabe kufuna kuti Amalawi asatukuke, Amalawi asachite invest mu dziko lino mwadaladala. Ku England anthu amapeza ndalama ku banki chiwongola dzanja chake 2.5%. Ku China amapita ku banki anthu peza ndalama chiwongola dzanja chake chochepa chosapyola 5%. Mufuna kuti anthu wa ku China na ku England ni okhawa amene azikongola ndalama kwawo nkumabweretsa nazo kuno kuti adzachite nazo kuno. Amalawi aukanika chifukwa chiwongola dzanja cha ku banki ni katapira. Ife tifuna azimayi ndi anyamata ndi atsikana apeze ndalama kuchokera ku mabanki amene chiwongola dzanja chake chisakhale katapira ukakulandani nazo zinthu, ukakulandani katundu mnyumba, ukulandani zinthu ku nkhokwe, ukulandani zovala pa thupi. Sitifuna zimenezo ayi. Tifuna Amalawi atukuke pamodzi ndi Amalawi anzawo. Tizitukukira limodzi tuwati. Koma tikatero kaya datumpha ichi chakuti mukapanda kukhala dziko limodzi nkumangolembana ntchito anthu okha mudziwana, nkumangopatsana business okha mudziwana, nkumangopatsana ntchito okha mudziwana, ndiye kuti Malawi sakhala mmodzi ayi. Ife rufuna Malawi mmodzi wakuti aliyense azidziwa kuti kulikonse nkwathu aliyense akhoza kulembedwa chifukwa ali ni zoyenerezeka zake.